Zum ersten Veedels-Konzert, präsentiert von Zollstock vor Ort. Und wir fangen mit besinnlichen Klängen im Swingalter an. Ich darf Ihnen heute Abend präsentieren dat Kölsche Rattepack. Mir singe för üch kölsche Tön. Lehnt üch noch zoröck, mir han noch e bessche Zigg. Mir maache uns all noch den Spass. Drum gevve mer jetz richtig Gas. Bei Kölsch un Verzäll vergeiht de Zigg esu schnell. Maht üch well, Freud dran, un dann weed et richtig god. Un dann weed och die Zigg för üch nit lang. Dann weed der Ovend hee wirklich wundervoll. Mir maache met üch zom Klang un singe die Kölle Alaaf. Drum maht üch met uns noch vill Freud. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es begrüßt euch am heutigen Abend dat Kölsche Rattepack. Lehnt üch noch zoröck, mir han noch e bessche Zigg. Un dat Kölsche Rattepack, wie üch hügg Ovend präsenteet vun Oliver Blum un Uwe Modler. Bei Kölsch un Verzäll vergeiht de Zigg esu schnell. Maht üch well, Freud dran, dann weed et richtig god. Un dann weed och die Zigg för üch nit lang. Dann weed der Ovend hee wirklich wundervoll. Mir maache met üch zom Klang un singe die Kölle Alaaf. Drum maht üch met uns noch vill Freud. Dat sage mir zwei, ehr sid all met dobei. Denn hügg Ovend sin mer dobei. Respekt! Vielen Dank, wir wünschen einen recht schönen guten Abend zusammen. Und die schwätzen hier vorne, ne? Ich frage gleich ab, was denn alles gewesen ist, junge Frau. Ja, herrlich, herrlich. Endlich mal zu Hause, wa, Uwe? Ich wusste ja nit, dat et die su gitt. Ja, lange durch die Welt getourt, Las Vegas. Und jetzt endlich zu Hause, ne? Es doch schön hier, oder? Ich find's sehr schön, ich find's sehr schön, ja. Beschwer dich nicht. Ich finde es wunderbar. Ich habe heute erfahren, dass das hier ein altes Schwitzbad war. Und eine öffentliche Badeanstalt damals, ja. Wetten, das kriegen wir heute Abend wieder hin. Weil die Fenster dürfen wir nicht aufmachen wegen der Nachbarn. Oder es sind alle Nachbarn hier, das kann natürlich sein, ne? Tja, was soll ich dir erzählen, Uwe? Nix. Frank Sinatra, Sammy Davis Junior, Dean Martin. Tja, das sind auch coole Typen, wa? Das waren zu ihrer Zeit richtige Idole. Ja, stimmt. Doch, haben ja auch die ganzen Hallen gespielt, wie wir auch, ne? Und aber warum soll man so weit über den großen Teich hinweg? Wenn da hinten auf der Ecke ein Bütchen ist, ja, dann wär noch gut was zu trinken. Ach so. Hast du keinen Whisky bestellt für heute? Herr Jans, wat hammer hee? Trockene Veranstaltung? Whisky, Whisky. Also ehrlich. Pass mal auf, lass uns doch mal einfach bei den drei bleiben. Coole, ne, Sache. Vier. Hast du gesagt? Vier? Vier. Ja, waren noch ein paar mehr. Waren viel mehr eigentlich noch. Manchmal fünf. Manchmal hatten se auch mehr. Und warum soll man so weit über den großen Teich? Wir haben doch für unser Köln wirklich auch genug Idole, ne, oder? Mich zum Beispiel. Uwe. Es gibt immer noch Leute, die lachen. Die haben's noch nicht verstanden. Ja, die lachen zu Recht. Die lachen zu Recht. Wieso das denn? Idole, Idole. Was denn? Pass mal auf, Idole sind wirkliche Prominente. Und du musst da noch dran arbeiten. Du hast doch schon, ja, ach komm, ist gut. Pass mal auf, unsere kölschen Idole, ich versuch das mal musikalisch für dich, ja? Jetzt bin ich gespannt. Moment mal. Roger, das ist das falsche Playback. Was? Die Musik, die geht doch anders. Sagt mal, von wo kommt ihr denn her? Das war schon mal sehr gut. Eben noch gequatscht, jetzt schon mitgesungen. Genau. Sehr gut. Setzen eins. Gut, wird mit Sternchen. Aber siehst du, das sind die Idole, die hier in Zornschwang bekannt sind. Das glaubst du wohl, das ist richtig, aber das waren doch die Schlümpfe, oder nicht? Ja, Moment, aber die Schlümpfe, also für mich waren das Idole. Ich habe damals viel gelernt. Wo ist dein Mützchen noch? Nee, pass mal auf. Ich versuch das mal musikalisch. Unsere Idole. Ich bin gespannt. Okay, komm. Möllers Ardath wor ne Düvel un hä boxte wie ne Champ. Die wehrt sich, pass auf. Hät gewonne un hät verlore. Hät gekämpf för et letzte Hemd. Olli, ich glaube, ich habe auch einen. Oh, ja. Adenauer wor der Kanzler. Hät bedrösse, un zwar nit schlääch. Blieb su manches för uns hänge, kämpfte hä för kölsche Rääch. Do häs de rääch. Un der Willi, wat wells de maache? Hä nohm dat Levve niemols krumm. Hä hät gespillt un hät gesunge. Wat hät hä gesunge? Ich ben ne kölsche Jung. Aber die hab ich auch. Auch ne andere, die so wie. Un dat wor der Ostermann. Un zo Foß noh Kölle laufe. Weil se möch nit fleege. Du bist clever. Un dat wore alles Junge. Un nor einer wor nit her. Der ist klar. Stellvertretend för die Mädche wor der Herr, et Trude Herr. Jo! Su hät jeder för uns Kölsche ganz bestemmp sing eige Aat. Süngt ehr uns wat ehr gefällt, Jung. Denn su es et, denn su es et kölsche Aat. Su es die echt kölsche Aat. Und hat einen Korb voller Äpfel vor sich. Denn außer Äppel hat sie nix gehatt. Selver schuld, ärme Mensch. Sing schon mal, ich trink schon mal. Okay. Se kom us Kölle un se soh och god us. Hügg dät mer sage, se wor ene Schuss. Dat ärme Mädche woodt nie richtig satt, denn außer Äppel hät se nix gehatt. Un eines Dags dann, do troff se der Jan, ne ärme Poster, e Bild vun nem Mann. Mer kom sich nöher, doch et hät nit geklapp, denn außer Äppel hät se nix gehatt. Em Kreeg versökte hä dann si Glöck un kom zoröck. Met Ruhm un met Ehr, jetz wollt der Jan nit, wer hätt et gedaach? Denn außer Äppel hät se nix gehatt. Tja, su es dat met de Mädcher, ne? Die sind aber heute noch genauso, ne? Eben. Hat sich nichts geändert. Nee. Dat heiß, die machen das Spiel immer weiter, ne? Immer wieder. Na ja, gut. Es sei denn, es ist gerade Bananenzeit oder so. Aber ansonsten, oder saure Gurken, ne? Guck mal, do hät er ene große Kapuze eingeblase, ne? Ja, hät och lange gedauert. Met der Vuvuzela. Em Kreeg versökte Traum zoröck. Met Ruhm un met Ehr, jetz wollt der Jan nit, wä hätt et gedaach? Denn usser Äppel, denn usser Äppel, denn usser Äppel hatt hä nix gehatt. Nix. Du spinnst. Du spinnst natürlich immer mehr als ich, ne? Ja, wart ens. Ja. Ständig bin ich nur von dir am Träume. Träume. Dann bitte zieh ich, mach dich jetz ens wach. Mich ens wach? Nä, nä, doch. Ach so, Mann. Do met mir, bei der häs do kein Chance. Ha, ha, ha. Pass god op, wie ich dat Ding maach. Bin ich gespannt. Oh ja. Du spinnst. Ich luur se an. Du spinnst. Pass op un dann. Du spinnst. Ja, un ich zo ehr. Ach nä. Es dat lecker Mädche mir. Du spinnst, mir fällt mir nit en. Du spinnst, kann dat wirklich sin? Dat kriege mer hügg Ovend schon noch hin. Pass op, du Specklecker. Du gläuvs, dat met der Frau, dat künnt su laufe. Laufe. Dat krige ich besser hin, dat es nit schwer. Ja, nit schwer. Gläuv et mir, bei der häs do kein Chance. Ha, ha, ha. Die läuf dir fott un do läufs hingerher. Dat es jo nit schwer, ne? Du spinnst, ich luur se an. Du spinnst. Pass op un dann. Du spinnst. Un ich zo ehr. Ach nä. Es dat lecker Mädche mir. Du spinnst, mir fällt mir nit en. Du spinnst, kann dat wirklich sin? Dat kriege mer hügg Ovend schon noch hin. Jungs, ja, bitte. Jungs, ich gläuv, ehr maht ene große Fähler. Fähler? Aha, dat dat su einfach geiht, es jo nit wohr. Nä, es klor. Nä, ich maach üch zwei, ich kann et nit verbürge. Ha, ha, ha. Ich nemme üch met un maach dat Ding klor. Ävver met mir? Oh, Sandwich? Du spinnst. Ich luur üch an. Du spinnst. Pass op un dann. Du spinnst. Kutt ehr zo mir? Ach jo. Jo, dann sid ehr beide mir. Du spinnst, mir fällt mir nit en. Du spinnst, kann dat wirklich sin? Met uns zesamme weed et richtig schön. Moment ens, Finger weg. Met uns zesamme weed et richtig schön. Jungs, alle beide. Met uns zesamme weed et richtig schön. Ich gläuv. Aha, geht doch. Kumm her, Chris, ävver. Manchmal möchte ich schon. Das ist ein schönes Lied, ja, aber das wollten wir jetzt eigentlich nicht singen. Das steht doch da. Ach so, nee. Ach nee, so, ne? Siehst du? Ein anderes manchmal. Weihnachten, Kerzen auf dem Tisch. Wir haben jetzt schon den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, den 20. Advent. Und du hast, glaub ich, Funkaussetzer. Das macht nichts. Ich singe ja mit. Manchmal funktioniert mein Mikrofon eben nicht. Wir wagen es. Komm her. Es ist so schöne Weihnachtsstimmung schon, obwohl wir 15 Grad draußen haben. Das ist wunderbar. Ne? Ja. Weihnachten möcht ich gään met dir allein sin. Weihnacht wör et schön, du wörs bei mir. Stundelang bin ich am Träume un du bes hee bei mir. Weihnacht luur ich nor en dinge Auge. Ach, das ist aber Ostern. Dir ze sage, du, ich han dich gään. Wat dun ich dann met all de andere? Dich loss ich nie allein. Künnt ich doch nor jeden Dag bei dir sin, dann wör der Himmel för uns zwei för immer blau. Naaks leuchte för uns die Stääne, der Mond scheint hell un ich weiß möch ich gään met dir allein sin. Also manchmal Weihnachten. Un dir ze sage, du, ich han dich gään. Su wie ich dat met all de andere Dich loss ich nie allein. Ich kenne dich nicht. Wollen wir mal einmal romantisch sein? Gruß! För mich doch nor jeden Dag allein sin. För uns zwei för immer blau. Die Nacht leuchten för uns die Sterne. Der Mond scheint hell und ich weiß ganz genau, manchmal möch ich gään met dir allein sin. Un dir ze sage, du, ich han dich gään. Wat soll ich dann met all de andere? Dich loss ich nie allein. Wir hier. Ich bin ja mehr so ein bisschen hier da an der Bröhler Straße, weißt du, da hinge, wo die Wohnwagen immer stehen, ne? Das ist mein Revier. Da künne mer och gään hin. Ich bin jetz nor ens god hee hingekumme, ich wollt ens gucke, wat hee loss es, ov mer hee jet avgriefe kann, weiß de? Jo, god. Weihnacht, he. Schmusi, Schmusi, oder wat? Hee es Swing aangesag, ne? Oder? Swing. Jo. Ach, Lorenz, der Bäcker, es och do, die Nuss. Wat maach de Mädcher? Alles god? Jo? Ävver denk dran, hee es mih Revier, ne? Dat es mih. Do weiß jo nit, wä ich ben, ne? Do well ich dir jetz sage, wä ich ben. Pass op. Sag ich dir jetz. So, Freunde, ich hatt gesaht, Swing un Swing heiß Schnippe. Jetz künne mer alles schnippe, es dat klor? Alle! Wunderbar. Herrlich. Et fing bei mir fröh aan. Met 6 kunnt ich schon Trecker fahre. Doch ich wollt mi DS. För ming Mamm wor dat pure Stress. Ich han dann alles usprobeet. Mofa-Mixer un der Föhn frisiert. Ich wor der King auf dem Bauernhof. Doch dat fand ich doof. Met 18 kunnt ich dann endlich ens noh Kölle fahre. Han mich schick aangedon. Cowboy-Stiefel, Botz steck en de Schoh. Lederschlips un Föhnfrisur. Thailand Rolex, dat wor ming Uhr. Su ben ich en de Innerstadt un wor der King hee vum Ring. All die Mädcher han ich direk gesunge. Se moote nor blond sin, am beste Friseurin. An jeder Hand hatt ich drei, veer Fraue. All stonn op mich jetz schon su op der Strich. Un ich ben jetz ne gemaahte Mann. Ich wollt schon immer Porsche fahre. Met Vokuhila un Zigarett. An der Antenn hängk vum Fuchs der Stetz. Armani-Aanzog un ming Föhnfrisur. Jetz drage ich endlich ming Rolex-Uhr. Doför künnt ehr mich aansinn, ich ben der King vum Ring. Wat es loss? Widder engeschlofe? Schnippe, hatt ich gesaht. Meine Güte. Nä, Heinz, wa? Su geiht dat hee. Karriere. Vum Bauernhof direk ens noh Kölle. Un ich sag üch eins, opgepass. Anzug un ming föhn Frisur. Jetz drage ich endlich ming Rolex-Uhr. Doför künnt ehr mich ansinn, ich ben der King hee vum Ring. Läuf doch. Och, Lutz, hät jetz ze suffe hee. Läuf doch. Meine Güte, wat künnt ich Fraue han, do. Leck am Aasch, do. Schatz, also, Schätzelein. Schatz, och. Ich hatte gesagt, ich muss mich mental erst darauf vorbereiten. Oh. Wart, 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 wart. Do, wart, wart, wart. Oh, do häs jo ene Schlitz em Kleid, do. Leck mich en de Bonne, do. Hast du dir was zu trinken genommen, Schatz? Ich habe ein bisschen Angst jetzt auf einmal, wenn ich das sehe. Das wusste ich. Oh, Moment, jetzt. Ich würd sagen, Schätzelein. Dann krieg ich feuchte Föß zwischen de zwei dicke Onkels, weiß de? Wat es? Wir zwei tanzen jetzt. Häs de dat Besteck metgebraht? Schön. Musik bitte. Su vill Brot, ich hab keine Löffel. Oh, do weed mer ävver zo heiß jetz. Oh, nä. Nä. Kumm un schenk mer hügg der letzte Danz. Halt mich fest, drih mich sanf. Mer danze, bes der nächste Morge kütt. Denn die Naach kütt nie zoröck. Kanns do hüre, wie mi Hätz laut schläg? En mingem Kopp sich alles driht. Der Moment es nor för uns gemaht. Et Leech geiht us un alles es klar. Denn uns bliev nor noch die Naach. Nor noch eimol ganz nah bei dir sin, dat die Wööder noch eimol zo mir, bevör ich mich verlier. Luur mer jetz nit en et Hätz eren, loss mich einfach glöcklich sin, denn irgendwie dann es der Danz vörbei. Noch eimol Kuss un dann goodbye. Schatz, hör mal. Ja. Ganz ehrlich, dat es zwor schön, du, ävver dat weed mer zo heiß hee. Liebelein, ich würd sage, der King vum Ring macht jetzt en Abflug. Danz av! Oh. Olli Blum! Denn uns bliev nor noch die Naach, nor noch eimol ganz nah bei dir sin, dat die Wööder noch eimol zo mir, bevör ich mich verlier. Kumm un schenk mer hügg der letzte Danz, halt mich fest, drih mich sanf, mer danze, bes der nächste Morge kütt, denn die Naach kütt nie zoröck. Kanns do hüre, wie mi Hätz laut schläg? En mingem Kopp sich alles driht. Der Moment es nor för uns gemaht. Et Leech geiht us un alles es gesaht. Kumm un schenk mer hügg der letzte Danz. Halt mich fest, drih mich sanf. Mer danze, bes der nächste Morge kütt, denn die Naach kütt nie zoröck. Luur mer jetz nit en et Hätz eren, loss mich einfach glöcklich sin. Irgendwie dann es der Danz vörbei, noch eine Kuss un dann goodbye. Kumm un schenk mer hügg der letzte Danz, drih mich sanf, bes der nächste Morge kütt, denn die Naach kütt nie zoröck. Andrea Schönenborn. Vielen Dank. Ach so. Es weihnachtet sehr. Es glänzt. Ich mach dieses Jahr auch den Weihnachtsbaum in Rot, habe ich mir überlegt. Ich hab erst gedacht, das wären so Fischschuppen, aber Ja, auch. Nee, du bist echt schon, die hat was, die Frau, oder? Also, Dat gauch nit, wann dä dat säht. Glanz und Gloria hier auf der Bühne im Zollstock. Schnuckelchen, ich kann das nicht in Worte fassen, so in ein, zwei Sätzen. Ich glaube, ich muss da mindestens drei Strophen drüber singen jetzt. Okay, dann setze ich mich mal ganz einfach, ganz ruhig hier hin und hör mal zu. Du kannst auch mitsingen. Nee, ich hör erst mal zu. Okay. lang geschrieve. Dröm han ich dir noch nix gesaht. Ding Auge sin för mich wie Stääne. Wat häs do nor met mir gemaht? Do bes immer do, en jeder Stunn. Wat maach ich ohne dich? Do bes immer e Wunder för mich. Un wann do lachs, die Welt weed schöner. Ding Auge sin voll Sunneschien. Un ich weiß nit, wat et sin kann. Wie kriss do dat immer hin? Ich weiß, ich weed et nie su rääch verstonn. Ich well nit ohne dich. Do bes immer e Wunder för mich. Ist doch schön, oder? Ich find's wunderschön. Pass auf jetzt. Wunderschön, oder? Ist doch ein schöner Text. Sollen wir nochmal? Ich gläuv, ich weed et nie su rääch verstonn. Ich well nit ohne dich. Do bes immer e Wunder för mich. Ich weiß, ich han och minge Fähler. Un wat ich dun, es off verkeht. Dann küss do einfach noch jet nöher. Do bes die Frau, die zo mir steiht. Un dann giss do mir ald widder ens ding Hand un sähs för mich, do bes immer e Wunder för mich. E Wunder för mich. Hallo. Schon am Schleimen, der alte Sack, ey. Das gibt's ja nicht so. E Wunder för mich. Sehr schön. Du wärst es lieber anders, ne? Bitte? Du würdest jetzt gerne so das wahre Olli hier rausblicken lassen, ne? Nee, ich bin ein ganz anständiger Mensch. Ja, ja, ja. Wer bist du? Ich kenne dich nicht. Oh. Olli das Chamäleon, hast du gesehen? Ja. Das war ja nicht der Olli, war ja nicht der Olli. Das war nicht der Olli. Hat ja auch keiner gemerkt. Nein, das war nicht, ach stimmt, das war der Hannes war das. Ja. Ja, ja. Hannes Blum. Guck mal, du bist ganz verkehrt, weißt du das? Das ist ein zweites Ich. Ja. Erblich vorbelastet, aber jeck bist du trotzdem. Ja, das definitiv. Das sind wir ja wohl alle hier in Köln, oder? Also, ding Vatter es jo och jeck, aber du bist ja auf eine andere Art und Weise jeck, ne? Du hast ja eben da schon wieder den ersten Kontakt gemacht, hab ich ja gesehen, ne? Guck, die sitzt immer noch da, die hat bis heute Abend, die hat bis jetzt noch kein Wort gesprochen. So einen Respekt hat die vor dir. Das ist eine Ansage am Anfang und schon ist die ruhig. Keine Angst, gleich ist ja bei uns nicht anders, ne? Eine Ansage vom Olli und wir sind ruhig. Ja, ja, stimmt. Schön jeck, ne? 10 Sekunden. Also ganz ehrlich, ja, wir sind alle jeck eigentlich hier in Köln, ne? Alle. Also zumindest wir Männer. Ja, wir Männer. Oder die Herren, wie man nennen will. Mir sin nämlich jeck op all die kölsche Mädcher, mir sin jeck op Frauen. Also ich nicht, aber ich sing trotzdem mit. Sag ich doch. Ja, gerne. Okay, jetzt geht's los! Mir sin zwei nette kölsche Junge, sin immer lässig un god drop. Mir han de Musik bestellt un en Täschche voll Geld. Un wann mer kumme, steiht alles Kopp. Mir fahre Porsche un Ferrari. Krieg, ab und zu ens em Korbett. Die Fleeg am Liev hängk bei uns niemols scheef. Vun Kopp bes Foß sin mir adrett. Un woröm? Mir sin jeck, jeck, jeck op Fraue. Mir künne allerhand, wenn se sich traue. Mir han de Drih ganz locker rus. En jedem Ärm der richtige Schuss. Mir sin jeck, jeck, jeck op Fraue. En blonde, lange Hoor oder och en braun. Un wann et jetz su böse geiht, dann sin mer do un böse nit. Mir drinke meistens nor Champagner. Angeber. 400 Euro för en Fläsch. Met nem Mädche em Ärm weed de Schampes nit wärm. Su kann et sin, su es et rääch. Un wann mir zwei dann ovends danze, dann es immer schwer jet loss. Un luurt de Mädcher uns aan, Jung, dat duurt nit lang. Dann gonn mer met dem Schuss noh Hus. Ja, zo Foß. Mir sin jeck, jeck, jeck op Fraue. Un künne allerhand, wenn se sich traue. Mir han de Drih ganz locker rus. En jedem Ärm der richtige Schuss. Mir sin jeck, jeck, jeck op Fraue. Met blonde, lange Hoor oder och en braun. Un wann et jetz su böse geiht, dann sin mer do un böse nit. Bist du bereit, Andrea? Ja. Nee. So. Nein. Dann geh ich woanders. Du machst das falsch. Wat soll mer üch dann noch verzälle? Mir sin su, wie mer sin. Et Levve es koot, doch för uns läuf et god. Wo mir sin, do es Sunneschinn. Doch kütt dann eines Dags e Mädche un well met uns nohm Traualtar. Dann geiht et ganz flöck un mir han uns verdröck. Sage Tschüss, et wor ganz wunderbar. Wat es? Mir sin jeck, jeck, jeck op Fraue. Künne allerhand, wenn se sich traue. Mir han de Drih ganz locker rus. En jedem Ärm der richtige Schuss. Mir sin jeck, jeck, jeck op Fraue. Met blonde, lange Hoor oder och en braun. Un wann et jetz su böse geiht, dann sin mer do un böse nit. Un wann et jetz su böse geiht, dann sin mer do un böse nit. Oh ja. Ich hab eben schon. Schön. Ich find dat schön, die Bützerei. Ach, nee, ich muss ja ganz ehrlich sagen, also eigentlich ist das ja, läuft's bei mir nicht so gut so mit den Mädels so. Hör mal, Olli, brauchst du mir gar nicht zu erklären, das seh ich dir schon an. Moment, kannst du das nochmal wiederholen, Olli, bitte? Also wenn man so komisch manchmal auftritt wie du mit Sonnenbrille und Schwatz em Geseech. Dat läuf nit met de Mädcher. Ja, das ist mir schon klar. Einmal ein allgemeines Oh, ja? Dat läuf nit met de Mädcher. Nee, wirklich nit. Ja, ihr habt gut lachen. Pass mal auf, also wir sind ja viel unterwegs, ne? Und so in der Session. Und da will ich jetzt mal was erzählen. Was so mitten in der Nacht passiert. Nee, komm, jetzt. Wenn man so alleine? Ach so, ja gut. Oh. Nee. Jammer halt, ne? Also, ach komm, Olli, setz dich. Ich find das jetzt aber doof. Also, ich kann's echt nicht, ich geh mal hier wieder hoch jetzt. Ich dachte, du ziehst dich schon um. Nee. Tja, wenn man so lustig durch die Karnevalssäle läuft und irgendwann spät abends noch irgendwo an irgendeiner Bar landet, dann passiert schon mal das eine oder andere im Kopf. Nicht auf dem Kopf, im Kopf. Auf dem Kopf ist nicht schlecht. Et es Veedel vör 3, die Show es längs am Eng hin. Joe maach noch ens zwei. Öm mich weed et leis, ben morge schon vergesse, ov dat einer weiß. Dat Saal voller Lück, un der letzte Tusch, dat gov mir ne Kick. Maach noch eine för mi Mädche un eine för op der Wäg. Ich dräum för mich hin, schmieß einer ne Euro en de Jukebox eren. Gläuve ne Blues, vörbei die schöne Zigg, un et bliev nix zoröck. Ich künnt su vill verzälle, doch keiner es do, dä mir zohürt wie do. Maach noch eine för mi Mädche, eine för op der Wäg. Ich wollt dich nit verstonn, han nor mich aangesinn, su vill Stunde zöge ich Zigg för dich un mich. Jetz sitz ich allein, wünsch mer, do köms eren, doch der Stohl nevve mir, dä bliev leer. Ich nemm noch ne Schluck, kann dann villeich vergesse, wat alles gewäse. E Stöck vun dir, dat bliev immer en mir dren, doch wo bliev nor der Senn? Et weed langsam hell, zo hell för mich, un ich bestell mir noch zwei. Maach noch eine för mi Mädche un eine för op der Wäg. För der Wäg, minge lange Wäg, der Wäg. Minge schwere Wäg noh Hus. Fleeg met mir zom Maat, un ich schenk dir hügg e Stään. Zeig mir, wo et Paradies es, sag, ich han dich gään. Un wann do wells, nemm ming Hand. Un wann do wells, wööds mich leis. Leis, hab ich gesaht. Fleeg met mir zom Maat, danz met mir hügg durch die Naach. Do bes alles, wat ich well, hätts do dat gedaach? Un wann do wells, hür god zo, dann sag ich dir, I love you. Let's go! Zeig mir, wo et Paradies es, sag, ich han dich gään. Un wann do wells, nemm ming Hand. Un wann do wells, wööds mich leis. Ganz fix. Fleeg met mir zom Maat, swing met mir durch die Naach. Do bes alles, wat ich well, hätts do dat gedaach? Un wann do wells, hür god zo, dir, dann sag ich dir, I love you. Für das Rattepack haben wir hier oben schon wieder zwei frische Kölsch stehen. Und wir würden dann jetzt zum zweiten Teil übergehen. Meine Damen und Herren, noch einmal für Sie das Kölsche Rattepack. Et geiht widder loss, mer kann et rüche, de Weihnachtszigg kütt aangeschliche. Fans sin verröck, de Lück ganz verzück, dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Mer freut sich schon op de Verwandte, op Oma Lies un die decke Tante. De lüstige Öh es och met dobei, dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Der Papp es ganz entspannt, der Baum am Schmücke. De Mamm mäht en der Küch alles parat. De Bräut deit sing kleine Schwester zänke. Se säht: „Du häs ming Pupp kapodd gemaht.“ Der Papp säht: „Ruhig, dot üch entspanne.“ Do fängk et aan, hinger im ze brenne. Der Hungk rieß dich doch met der Deko erav. Der Baum weed flöck gelösch, geschaff. De Oma kütt: „Wat gitt et jetz ze esse?“ De Mamm hät glatt die Weihnachtsgans vergesse. Et qualmt un et rüch hinge us der Küch. Nä, es dat ene wunderschöne Dag. Der Öh fängk op eimol aan ze laache. De Mamm krönt der Kopp, et ärme Dier. De Tant säht: „Wat solle mer jetz maache?“ Mer rofe jetz der Pizzamann, domet mer jetz ze esse han. Rühre noch flöck op un dann dat Fääss hee op, et gitt jetz ze drinke. Un för die Pänz gitt et endlich die Geschenke. Eines es klor, wie jedes Johr, dat wor widder ene wunderschöne Dag. Nä, wor dat ene wunderschöne Dag. Das kann noch schöner werden. So, ich würd sage, wir setzen uns alle gemütlich zusammen, singen noch ein paar Weihnachtslieder und ganz zum Schluss sagt wieder jeder: Dat wor widder ene wunderschöne Weihnachtsdag. Schön, schön. Prost. Ah, herrlich, ne? So kann die Weihnachtszeit kommen, finde ich, oder? So ist es ja oftmals, ne? Man wünscht sich einen wunderschönen Abend und trotzdem geht noch was schief, irgendwas brennt immer, also zumindest bei mir zu Hus. Aber ich sag dir, Uwe, ich bin froh, dass wir hier auch beim Kölsch angekommen sind. Ich glaub, die Andrea, hat die uns verlassen jetzt eben? Die war noch so gut gelaunt eben, total beschwipst in der Garderobe. Warte mal, ich geh mal gerade gucken. Ich glaub, die schmückt noch den Tannenbaum dahin. Andrea! Hör mal auf zu saufen hier, du darfst kommen jetzt. Hallo! Schätzchen! Andrea kommt gleich, sie trinkt mal wieder ein, wie immer. Komm mal her. Kennen wir schon, deswegen sind wir ganz entspannt. Oh. Ich habe einen Engel gesehen. Es dauert noch was, die Flasche ist noch nicht leer. Wahnsinn, ein Rosenengel. Ah, unser Christkind. Herrlich. Mit Schlopp am Dopp, ich gläuv nit. Schön. Herrlich. Was ist los? So. Ich heirate, aber nicht die zwei. Nee. Hammer. Hör mal jetzt. Da hab ich aber Glück hier. Hör mal, schön, dass du uns hier die Weihnachtszeit alleine einläuten lässt hier. Ich bin aber froh, wenigstens hier als Frau Nikolaus. Ist eine traumhafte Nacht, ne? Ja, sehr schön hier. Es wird langsam ein bisschen warm, aber es ist sehr traumhaft, ja. Wir könnten auch eigentlich, wenn ihr jetzt schon am Träumen seid, eine richtige Traumnacht draus machen, oder? Das können wir natürlich auch machen, aber nicht einschlafen, bitte. Dat kütt op üch aan. Ja. Also. Fahren wir ein paar Kilometer in Richtung Norden. Jawohl. Nord-Süd-Fahrt hoch. Ja. Ja, rechte Seite. Rechts rum, links rum. Nee, könne mer nit, das ist Baustelle, also zweimal rähts. Warum? Ja, auf jeden Fall. Ist egal. Mit dem Taxi. Traumnaach mit üch zesamme in Gürzenich. Genau. Un natörlich, wä well, kann metsinge, danze, op de Stöhl, op der Desch oder nit. Pass auf, die Ansage geht, ist egal, mache mer jetz nit. Mache mer jetz nit. Pass auf. Ba, ba, da, ba. Ba, da, da, ba. Ba, da, da, ba, ba, da, da, da. Drusse em Foyer, do steiht die Faute Folie un es am Schwade. Un zwar bei Euer Klang, säht der Empfang am Notausgang. Un jeder well sich schnell sing Gläsche Safran. Safran? Safran. Eimol sin se dren, ich kann se all sinn, die Creme vun Kölle. Geiht de Trepp erop, dann schon för uns die Dürre op. Ich möch met dir, Knaaf, op Wolke schweve. Luure, se sin am Danze, nä, es dat herrlich un all dat Leech. Sühs do dat lange Kleid do, sin däm sing Zäng do, nä, de Gedicht. Traumnaach, Traumnaach en Gürzenich. Traumnaach, Traumnaach för dich un mich. Dat es die Traumnaach, Traumnaach vergesse nit. Och geiht die Naach för dich un mich doch nie vörbei. Traumnaach, Traumnaach en Gürzenich. Traumnaach, Traumnaach för dich un mich. Dat es die Traumnaach, Traumnaach vergesse nit. Och geiht die Naach för dich un mich doch nie vörbei. Hee es unsere Desch, mir bestelle Fürst Metternich, dann dun mer danze. Ich heff dich en der Himmel dren, well hügg Naach noch glöcklich sin. Hallo? Nor ich un do, maach die Auge zo. Luure, wä do grad usrötsch un zweimol op Desch, do ungerm Desch. Sag ens, wo gäng ich domols ens en der Sendung? Ich stelle mich. Hey! Traumnaach, Traumnaach en Gürzenich. Traumnaach, Traumnaach för dich un mich. Dat es die Traumnaach, Traumnaach vergesse nit. Och geiht die Naach för dich un mich doch nie vörbei. Viva Blua, Viva Blua, Lula, Luli, Lula, Luli, Skibidi-Bap, Skibidi-Dau, Skibidi-Bap, Skibidi-Dau, Skibidi-Bap, Skibidi-Dau. Dat es die Traumnaach, Traumnaach vergesse nit. Och geiht die Naach för dich un mich doch nie vörbei. Tja, dann zaubere mer die Traumnaach vun Gürzenich direk hee noh Zollstock en et Bürgerhuus. Un dann fiere mer all met üch zesamme. Dat es die Traumnaach en Gürzenich. Och geiht die Naach för dich un mich. Die Naach för dich un mich. Die Naach för dich un mich doch nie vörbei. Yeah! Do kenns Bläckfööss un Höhner, de Räuber un Brings. Geißbock, die Haie, met Brötcher un Flönz. Doch zor Weihnachtszigg mäht mich einer ganz verröck. Rudi, der kleine Rentier, hät en leuchtende rude Nas. Un däm sing Näsche leuchte, als gehürt uns der rude Platz. Ävver die ander Lückcher, die meinte et dis Johr nit en. Do dun se doch nor laache, hatte nor Vödres em Senn. Dann en einer Chressfessnaach, der Santa kütt zo im. Un ich bedd der Lampenas, bräng mich zo der Pänz flöck hin. Der Rudi wor jetz der Größte, jeder sing egal wat kütt. Rudi, dat kleine Renndier, hät vun uns dat meiste gekräge. Siehste, 13 Euro gut investiert un do bes die Pänz los. Ehrlich? Ja. Siehst du mein Haupthaar noch? Ich glaube, es steht noch, es steht noch. Rudi, dat kleine Renndier, läuf jetz en der eeschte Reih. Un wann si Näsche leuchtet, süht et us wie Zauberei. Moment, wat denn? Ich glaube, da sitzt der Rudi hier vorne. Guck mal hier. Oh ja, die Nase ist schwer rot geworden, ja. Ja, wat süffs de schon de ganze Ovend, Heinz? Rotwien, god. Rudi, dat kleine Renndier, hät leuchtend rude Nas. Un wann si Näsche leuchtet, als wör et us rudem Glas. Dann en einer Chressfessnaach, der Santa kütt zo im. Rudi met der Lampenas, bräng mich zo der Pänz flöck hin. Rudi wor jetz der Größte, jeder sing egal wat kütt. Rudi, dat kleine Renndier, hät vun uns dat meiste gekräge. Rudi, dat Renndier. Rudi, dat Renndier. Rudi, dat Renndier. Baila. 21:45 Uhr, das Föötchen sitzt immer noch. Also bei uns merkt man ja schon, bei uns geht's ab und zu mal ein bisschen chaotisch Weihnachten zu. Am Hellige Ovend danze mir nämlich och uns e Ründche, ne? Ja. Öm der Weihnachtsbaum. Weihnachtsbaum. Genau. En der Hellige Naach, ne? En der Hellige Naach. Okay. Do kann mer schnippe, ne? Su, kann mer schnippe. Schnippe, han ich gesaht. Et weed nit lang bes zor Hellige Naach un mir han noch vill ze dun. Der Baum weed geschmück, dat duurt sing Zigg, denn dat Bäumche es jetz krumm. De Mamm en de Köch hät et Esse gemaht, rude Kappes un en Gans. Wat freugs dich schon aan för der hellige Mann, dann weed öm der Baum gedanz. Un ganz bovven huh em Baum der Engel op der Spetz. An der Fott jet Tesaf vill, dat der Engel och god sitz. Su danze mer all öm der Weihnachtsbaum, denn hügg es die hellige Naach. De Lampe sin aan, nit nor am Baum, un et weed och vill gelaach. Veedel op 8, do kumme se all, jeder hät jet metgebraht. En Fläsch för der Papp, Parfüm för de Mamm, denn hügg es jo hellige Naach. De Oma frög leis: Wo es et Kind? Oh wei, dat steck noch en der Bett. Jetz ävver schnell et Wasser erus, en de Jodebus, ganz flöck. Heimlich, stell un leis rück dann et Christkind en et Huus. Dran ze denke, jet verschenke, bräng uns singe hellige Gruß. Mer gonn en de Mess zom hellige Fess un och de Pänz sin meddendren. Et weed vill gelaach en der hellige Naach, wann su Musik singt. Oh, schön, geht noch weiter? Ja, pass auf. Klingeling, klingeling, kling, Glöckche, kling. Et Christkind kütt leis zor Hingerdür eren un brängk, wat et hät. Et es jo su nett. Ikea-Regale un die sin komplett. Klingeling, klingeling, kling, Glöckche, kling. Wo kütt dann die Schruuv eren? Ich hol mi Weger, schmieß dat Ding en de Ring. Ba, ba, da, da, ba, ba, da, da. En der hellige Naach. Ba, ba, da, da, ba, ba, da, da. Widder vill gelaach. Oh ja! Klingeling, klingeling, kling, Glöckche, Un künnt dat nit schruvere. Ich kumm nit mih wigger, krieg der Zedder, schieß dat Ding en der Ring. Zom Finale kumme die Aale un zeige, wie et geiht. Kumm mer fiere, uns amüsiere, weil dat Ding jetz steiht. Hurra! Klingeling, klingeling, kling, Glöckche, kling. Un jetz geiht et leisere. Wat hät et gebraht en der hellige Naach? Nä, wat han mer gelaach? Oh jo. Nä, wat han mer gelaach? Ah, es ist schön, herrlich schön. Herrlich schön. Es ist erstmal beschäftigt mit seinem Haar. Andrea? Du musst das ausbürsten jetzt. Huch, ich darf filmen. Setz dich doch. Hab ich dir extra en Stuhl besorgt, du setz dich nit? So. Ja. Toll. Soll ich dir hochhelfen? Ich hätte das Kleid doch besser in Größe 38 genommen. Das ist schon. Ich tu so, ja? Okay. Ich auch. Geht das auch, Romantik im Halbsitzen? So. Ja, das geht auch. Oh, wei, wei, wei. Kannst du mal ein bisschen weniger Licht machen? Wir wollen ein bisschen intim haben hier, wir zwei. Ja, so ist viel besser. Mach doch mal die Hellen in der Mitte da aus. Das ist ja viel zu hell. Oder? Oh. Aber was hast du denn jetzt hier vor? Ich wollte immer schon mal mit dir alleine sein. Ah, nur weil ich eben mit dem Uwe allein gesungen habe. Ja, nee, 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 nee. Ganz ehrlich, weißt du warum? Nee. Ich mag dich. Mama. Drei oder mehr? Mir zwei han uns gefunge un ich weiß et ganz genau, mit uns, dat muss et sin. Die Zigg met dir es vill ze koot, et fählt mer jede Stund, weil ich su jeck op dich ben. Wolle mir uns fottgonn, kumme mir nit us de Föß, et wor schon immer su. Der Bus es fott, et es ze spät, mir blieve hügg doheim, ey, jo, ich mag dich. Mir wesse nit woröm, doch uns passeet et jedes Mol, et es su schön immer su. Dann freue mir uns hingerher un blieve brav doheim, nor ich un do. Un rofe dann uns Fründe aan un küre uns jet vür, mir han uns lang nit gesinn. Dann denke mir, sid ihr beklopp, et es doch ganz normal, mir han jet anderes em Senn. Doch sage mer, wat sich hööt, mir kumme gään vörbei, ävver hügg nit mih. Der Bus es fott, et es ze spät, mir blieve hügg doheim, jo, ich mag dich. Ach, Liebelein, ist das nicht gemütlich hier bei uns? Sehr schön. Soll der Papa dir eine kleine Prosecco holen? Nein. Ich bin doch keine Suff. Ach, das ist doch egal. Nee. Mir wesse nit woröm, doch uns passeet et jedes Mol, et es su schön immer su. Dann freue mir uns hingerher un blieve brav doheim, nor ich un do. Nor ich un do. Ich mag dich. Ich mag dich. Ich mag dich. Ich mag dich. Bravo! Du bist durch. Ich mag dich auf drei. Eins, zwei, drei. Ich mag dich. Oh. Jetz künnt ehr de ganze Naach nit schlofe. Nä. Ävver weiß do wat, Schätzelein? Wenn do mir sags, ich mag dich, ja, dann muss ich dir sage, do bes der Sonnesching för mich. Ich räum die Möbel gerade weg. You are the sunshine of my life. Bitte schön. Do bes der Sonnesching för mich. Mih Levve deit nix ohne dich. Do mähs mich immer noch verröck un bes för mich et größte Glöck. Ich weiß, et kann nit immer god gonn, dat mir uns treffe jeden Dag. Do weiß, dat ich immer zo dir stonn. Ich dräum vun dir an jedem Dag. Oh, do bes der Sonnesching för mich. Mih Levve deit nix ohne dich. Do bes die Spetz vun mingem Dom. En mingem Blod bes do der Strom. Sag mir, wat muss dann all passeere? Gläuv mir, dat ich bal nit mih kann. Oh, ich kann un well dich nit verliere. Well dich för mich e Levve lang. Oh, you are the sunshine of my life. That's why I'll always be around. Oh, you are the apple of my eye. Forever you stay in my heart. Denn do bes, jo, do bes der Sonnesching för mich, nor för mich. Denn do bes the sunshine of my life. Ich weiß von mir zum Beispiel, als ich so ganz klein war, ja, da war ich auch schon mal verliebt. Oh! Ja. Weil ich bin ja auch im Fastelovend groß geworden und da gab's ja auch so groß, ne, oder? Nette Mädchen, so, weißt du, bei den Landsknechten, bei Prinzengarde, Rote Funken, wo wir eben schon mal drüber gesprochen haben. Und vor allen Dingen haben mir ganz doll angetan die Funke Mariechen. Jo, hör mal, do sprichs de, do läufs de bei mir offene Türen ein. Ich habe mir gedacht, kannst dich auch noch daran erinnern, ne? Ja. Das war unsere Funke. Kennt ihr das? So, Funke Mariechen, Mariechen. Ruhe. Ich kannt e Mädche, blondes Hoor, wunderschön. Et jeckete, et Kamesöl, schneewieß en Falde wor. Un unger dem Hot en Gedrihte wor. Un et sprung esu huh, jo, et sprung esu huh. Un wie en Fidder kom et dann erab. Ich han et nie versäump, im immer noch ze sinn. Wo et wor, do wor ich hin. Ich soß dann immer ganz gespannt en der eeschte Reih. Et marscheerte dann an mir vörbei. Weesch, jo, dat leckere Weesch. Un et laachte üvver et ganze Geseech. Die Häng ganz locker en de Hüfte opgestötz. Oh, wie gään hätt ich se ens gebötz. Die Beinche stramm, bass en de Stivvele dren. Su kom et jedes Mol, jedes Mol eröm. Un dann zom Danz opgestallt, jo, zom Danz opgestallt. Un ich sag üch, mir woodt et heiß un kald. Funke Marie schön, Funke Marie schön, Funke Marie schön, kumm un danz, un danz, un danz för mich, danz. Funke Marie schön, oh, mi Funke Marie schön. Funke Marie schön, kumm un danz, un danz, bitte danz för mich, danz. Ich merke doch, der Rück e bessche. Ich wollt grad sage, do bes der Einzige. Richtig, die Luft wird schlank, das ist wunderbar. Schöne, schöne Show, schöne, schicke Show. Die Katze op der Huhstroß-Kumpel. Do sin se och jet eng, dann bieß op de Zäng. Kanns ävver nit laufe. Schöne, schicke Show, schicke, schöne Show. Die muss die jo nit immer drage. Doch et es jo unse Show, na, mir die schicke Show, dat stell uns op de Wage. Ich bin Gigolo, ah, schöne, schicke Show. Doch kann ich en der Show nit laufe. Oh, Jung, ming Föß geiht öm. Ich han schon Blose an de Zih. Am leevste wääd ich se verkaufe. Se sin em schwatze Lack, trotz su enem schöne Frack. Ich brauch et jo nit för et Ganze. Et dun die Föß och noch esu wih, wenn ich dann die Mädche krieg. Verjogg et Bild beim Danze. Leev Walsamer Blose, oh, dät dat wih, esu furchbar wih. Nä, nä, die Schoh, die drag ich nit mih. Leev Walsamer Blose, oh, sin dat Ding, esu große Ding, läuf mer för Ding, jo, ich en der Ring. Olli, in diese Richtung. Nä, ich geh nirgendswo mehr hin. Verdammt, nochmal. Und die Föß, ich versteh dat nit. Ich könnte ja ein bisschen Wasser in die Schuhe kippen vielleicht. Ach, du hast ja nicht mehr. Komm mal her. Hast du ein anderes? Aber auf alle Fälle. Pass auf, hör zu. Ävver se dann, was dat immer su loss, bei Jommer zesamme un weg bis noh Hus. Leev Walsamer Blose, oh, dät dat wih, esu furchbar wih. Nä, nä, die Schoh, die drag ich nit mih. Pass auf, Jung. Alles gut. Beim Danze wor ich schlau, han die Funge dann ming Frau. Se dät mer hügg die Föß schön fläge. Doch die Föß es nit, ävver dann spritz mer an de Zih. Oh, gut, du. Dann kann ich mich och gut bewege. Un sin mer dann zo Hus, es met der Show dann Schluss. Do maach ich jede Wette, schmieß die Lackschoh en de Schrank un sage: Gott sei Dank gitt et Adilette. Leev Walsamer Blose, oh, dät dat wih, esu furchbar wih. Nä, nä, die Schoh, die drag ich nit mih. Leev Walsamer Blose, oh, sin dat Ja. Schluss. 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 Ne wunderschöne Ovend. Uwe und Olli in Köln unterwegs. Mach mal ein bisschen rotes Licht, das passt am besten. Pass auf. Letzte Woch reef ich dich aan em Büro. Du häs gefrog, wie süht et us, einfach su. Loss mer einfach ens erusgonn wie fröher. Un je Blödsinn maache, sowieso. Mir han de Fraue nix gesaht, denn dat weed hügg unsere Naht. Auf de Ringe en Starbucks-Café. E god Tässche Kaffee, do sag ich nit nä. Dat kann et nit gewäse sin. Maach der kein Sorge, mir han Zigg bes morge fröh. Do sin mer als eetstes en et Bräuche eren. Bei goder Musik es doch immer jet dren. Un hee sin die Mädche wunderschön, genau su muss et doch sin. Un wann alles schlofe geiht, dat es uns doch egal, fange mir eesch aan. Tja, un frog nit wie. Die Uhr klitsch noch, un dann es klor, ganz klor. Prosit Neujohr. Nä. Mir gonn en de Sauna, denn wat es et wäärt? Un setze em Whirlpool, zwei Männche em Ärm. Nä, wat geiht et uns doch schlääch. Bevör mer noh Hus gonn, rüüme mir richtig op. Uns kann nix passeere, denn mir sin god drop. Zwei Junge wie mir han de Nas niemols voll. Wor dat alles denn nor Fantasie? Su ne Ovend hatte mir lang nit mih. Alles drüs. Alles drüs. Alles drüs. Su ne Dag, wann do denks, et künnt jo nit schlemmer gonn, dann steihs do op, der Kopp deit wih, do kanns nit stonn. Die Welt es sich am Driehe, schuld es dat Maria. Kroll fällt en et Bad. Em Spegel luurt dich su ne Tuppes frogend aan. Stundt do nit gester noch ene schwaaze junge Mann? Schon jeck, wat su ne Cognac üvver Naach verändere kann. Un ich stääche ich mir noch ens eine en. Doch et weed nit besser, wat kann et nor sin. Un do bes am Schänge, deis et jet verdränge, alles drüs. Der Dag, dä es gegesse, un et weed vergesse, alles drüs. Dat kann et doch nit sin, denks do bei dir, do häs doch nix gedon, kanns nix doför. Mer föhlt sich wie ene Schlupfe, kanns de nit gebruche, nä, es alles drüs. Jetz kütt der Drüs. En der Küch. Der Kaffee es kald, de Milch es suur. Et es ald widder vill ze spät, wo es ming Uhr? Dann söök ich minge Schlössel, hä es weg. Wat maach ich nor? Der Bus es fott. Un et Auto es 2 Woche schon kapodd. Sigg Woche stonn ich hee em selve Trott. Wann dat su wigger geiht, dann schwöre ich, ben ich beklopp. Wes? Un stääche ich mir noch ens eine en. Doch et weed nit besser, wat kann et nor sin. Un jetz singe mer, pass op. Un do bes am Schänge, deis et jet verdränge, alles. Traut üch, der Dag, dä es gegesse, un et weed vergesse, alles. Genau su wie Schloss Gesellschaft, dat kann et doch nit sin. häs doch nix gedon, kanns nix doför. Doch föhlt sich wie ne Schluppe, kanns de nit gebruche, bäh, es alles Röss. Ist das bei euch auch so, ne? Nie wieder Alkohol. Oh wei, oh wei, oh wei. Apropos nie wieder Alkohol. Kleinen Moment. Was denn jetzt? Ach, Olli. Komm, hier. Denk dran, morgen früh bist du wieder dran und dann sagst du Folgendes. Was denn? Was sag ich denn? Alles Röss, ohne Röss, ohne Röss, ohne Röss. Nä, ohne Röss, ohne Röss, ohne Röss. Un do bes am Schänge, nä, sin jetz verdränge, alles Röss. Sehr schüchtern. Der Dag, dä es gegesse, un vergesse, alles Röss. Das ruhig sagen, die Mama hört nicht zu. Kann et doch nit sin, denks do bei dir. Do häs doch nix gedon, kanns nix doför. Man föhlt sich wie ne Schluppe, kanns de nit gebruche, nä, es alles Röss. Cha, cha, cha. Ah ja, liebe Lückcher. Aber ich glaube, wir kriegen euch heute Abend noch ein bisschen bewegt, auch wenn es hier ein bisschen eng ist. Das mäht ja nix, ne? Also, Zollstock gehört ja zu Kölle und Kölle regiert die Welt, das wissen wir auch. Und warum das so ist, verzälle mer üch jetz ganz schnell. Es darf geschunkelt werden. Wo der Dom in der Pappnas im Palzor sich trief, dat es Kölle. Dat es Kölle. Un wo Kölle noch gar nix so schlääch, ja, dat es Kölle. Dat es Kölle. Wat soll sin, dat es doch die Ding, ob ich meine König sin, dat es Kölle. Bes do dann för uns in die Band oder in die Land, singe mer zesamme, dat es Kölle. Schön. Wenn de Oma mit 80 en Party noch fiert, dat es wunderschön. Das war nicht schlecht. Un mer künne noch ja nix, nix Schlechtes passeet, nor su. Ja, dann weiß de Bescheid, bes för alles bereit un do laachs mit uns. Ich nenn dich in der Runde, mir halten uns der Pedale. Hör mal, lass die Leute da auch mal singen. Dat es wunderbar. Dat es, ich bin stolz auf dich. Was soll sin, dat es doch die Ding, un ich will in König sin, dat es Kölle. Das sieht gut aus. Bes do dann för uns in die Band oder in die Land, singe mer zesamme, dat es Kölle. Kommen Sie, Brötchen, alle zusammen. Ich liebe Zollstock. Schätzelein, weiß du Bescheid, ne? Du bist auch für mich bereit. Was machst du dann? Dann lass uns. Aber nicht über uns. Ich nemm dich in der Runde, alle los, der Pedale. Dat es Kölle. Hat et euch gefallen? Auch hier auf der Seite. Weil da sieht man's ja, ne? Singe mer noch e Ründche zusammen. Zusammen. Der geht doch. Schön. Dat es, ich kriege Gänsehaut. Was soll sin, dat es doch die Ding, un ich bin in, wenn ich sing, dat es Kölle. Bes do dann för uns in die Band, do in die Land, singe mer zusammen, dat es Kölle. Noch es einmal ganz zum Schluss. ständig en der Ärm un mir halde uns dann wie en Kölle. Dat es Kölle. Siehst du, Olli, ich weiß, die Leute kennen normalerweise einen anderen Text, ne? Weißt du, kennst du den auch? Welchen anderen Text denn? Ja, den Fußballertext. Ja, pass auf, jetzt spart nicht so lange, die Leute stehen gerade, wir brauchen die. Jede Samsdag um Veedel noch 5 han mer widder verlore. Es geht uns gerade so gut. Mensch, wat geiht et uns god. Ja, mir auch. Hey! Ich gonn durch die Stadt in Gedanke bei dir. För schön wörs do nevven mir. Dat ich verlieb in dich ben, nor su. Nor su. Ich setz em Café un dräum för mich hin. Die Mädche, wann weed ich dich widder sinn? Ich häng su an ihr, oh, kumm doch zo mir. Öm 4? Dat Handy am Mann un ich rofe dich an. Dann sag ich einfach zo dir: Nä, wat geiht et mer god, ganz einfach nor god, dat bruch ich och nit. Ich denk an dich un an mich, jeden Dag, wenn ich gään bei dir sin. Ävver dat geiht jo nit. Nä, wat geiht et mer god, ganz einfach nor god, dat bruch ich och nit. Ich denk an dich un an mich, denn et Levve met dir es su schön. Ich wahd op der Bus an Blome dobei. Praline för mich un Champagner för drei. Wat han ich e Glöck, denn mi Hätz spillt verröck wäge dir. Oh, echt? Ich weiß et nit. Dat Bild vun uns zwei han ich immer dobei. Stehs do dann för mi, sag ich dir. Nä, wat geiht et mer god, ganz einfach nor god, wat bruch ich noch mih? Ich denk an dich un an mich, jeden Dag möcht ich gään bei dir sin. Auch jede Nacht. Nä, wat geiht et mer god, ganz einfach nor god, wat bruch ich noch mih? Ich denk an dich un an mich, denn et Levve met dir es su schön. Ävver pass op. Un han mer ene Streit, geiht dat och flöck vörbei. Wat andere schlage, es uns einerlei. Mir levve et Levve un dat met Pläsier. Un weil ich dich gään han, sag ich dir: Nä, wat geiht et mer god, ganz einfach nor god, wat bruch ich och mih? Ich denk an dich un an mich, denn et Levve met dir es su schön. Oh, es dat schön. Nä, wat geiht et mer god, ganz einfach nor god, wat bruch ich och mih? Ich denk an dich un an mich, denn et Levve met dir es su schön. Su schön. Wunderschön. Jo, su schön. Vielen, vielen Dank. In diesem Ambiente kann es uns wirklich nur gut gehen. Es ist zwar jetzt gefühlte 46 Grad hier auf der Bühne, aber wir wünschen euch, genau, einen wunderschönen Abend hier noch im Bürgerhaus Zollstock. Eine wunderschöne Weihnachtszeit. Un üch all zesamme wünsche mer noch schöne Stunden. Ganz weihnachtlich. Also, Stimme. Schöne Stunde gonn flöck vörbei. Vun all de Sorge, do föhlt mer sich frei. Kumm doch einfach nirgends met, freu dich un sing, wenn Helligabend es bei uns am Rhing. Sing un laache, loss dich ens gonn. Dann weeds do uns och vill vill besser verstahn. Ob de ärm bes oder riech, frech oder brav, wenn alles bes gekütt, su genau. Schöne Gasse en unser Stadt, mer weiß et, Christkind hät uns jet gebraht. Un mer singe all zesamme zor hellige Zigg: Der Dag vum Weihnachtsfest es nit mih wigg. Kinderauge voll Harmonie. Mer singe Leeder met vill Poesie. Un am Baum em Krippche litt et Christkind em Stall. En schöne Weihnachtszigg wünsche mer all. En schöne Weihnachtszigg wünsche mer all. In diesem Sinne, schöne Weihnachtszigg. Danke fürs Kommen. Wenn das einer sieht, was hier im Bürgerhaus Zollstock los sein kann, wir hoffen und drücken ganz dolle die Daumen, dass diese Show im Veedel gerade hier in Zollstock Fuß fasst und dass das wirklich zur Tradition wird, Dirk. Und das liegt an dir, daran zu arbeiten. Ich sag nur, trink dir noch en Kölsch, so wie wir, und gieß an. Meine Damen und Herren, das Kölsche Reisepack! Und ich glaube, der Titel der CD ist auch Programm. Dat es Kölle. Kölle in seiner Vielfalt, in seinem melodischen, in seinem guten Aussehen, in allem das. Und ich möchte sie jetzt nacheinander einmal vorstellen. Der Frank Sinatra von Zollstock, Uwe Muller! Oha! Frankie! Everybody loves my body sometimes. Ich glaube, Uwe, mit 10 Kilo weniger wäre das Lied okay. Ja. Lieber Olli, du musst dich schwach sagen. Deswegen Sammy Davis Junior von Zollstock, Olli Blum! Ja, am Text müssen wir noch arbeiten. Und ab Januar wieder mit de Höhner. Und ich glaube, für sie gibt's gar keine Worte. Dann sag auch nix. Sie wertet das Programm nochmal um 100 % auf. Andrea Schöneborn! Und ja, ich weiß, dass du keinen grünen Daumen hast, aber die Andrea gibt's vorweg schon mal ein paar Blümchen für den Abend. Sehr nett, vielen Dank. Vorweg, es gibt nachher noch welche. Und damit ihr im nächsten Jahr nicht vergesst, wo ihr heute Abend wart, gibt's für jeden den schon fast traditionellen Zollstock-Kalender, Zollstock 2012. Ja. Hat die Kamera das? Und ich glaube, wir sollten die drei nicht ohne Zugabe gehen lassen. Deswegen, Der Dirk hat gesagt, er wollte auch mal singen. Komm, sing doch mit ein Ründchen. Frank Sinatra hät gesunge Folgendes: New York, New York. Bei uns heiß et ganz einfach Kölle am Wunderbar! Ja, das auch, ja. Aber der Uwe sagt immer, das darf ich nicht sagen. Bisschen lauter die Musik. Die Stadt See am Rhing, zwesche Nümaat un Dhon. Dat es ming Stadt, dat es mi Hätz, Kölle. Ich bin nicht zu Hus, ich gehüre nicht hin. Dat es ming Stadt, dat es mi Hätz, Kölle am Rhing. Hee ben ich gebore, hee well ich blieve, wann et och koss. Hee kritt kei Düüvel mich jemols erus. Ging et och ens schlääch, egal wie et geiht. Dat es ming Stadt, dat es mi Hätz, Kölle am Rhing. Wor et och manchmol schwer, ich sage hingerher, do bes ming Stadt, Kölle am Rhing. Ich dät sage, mer singe einfach noch su en Ründche zesamme international. Kölle am Rhing. Hee ben ich gebore, hee well ich blieve, wann et och koss. Hee gonn ich niemols mih fott. Ich sage üch, dat es ming Stadt, jo, un dat es ming Hätz. Die Stadt am Rhing. Zwesche Nümaat un Dhon. Dat es ming Stadt, dat es ming Hätz, Kölle am Rhing. Oh, wor et och manchmol schwer, et geiht immer wigger hingerher. Do bes ming Stadt, Kölle am Rhing. Andrea Schöneborn. Andrea Schöneborn. Uwe Modler. Oliver Blum. Und natürlich heute Abend kaum erwähnt, Andrea Schöneborn. En Nacht, die Ääd es nie, and so I face the final curtain. My friends, I said it clear, I state my case, of which I'm certain. I live a life that's full. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Ich glaube, das klingt alles so. Hey, Fründ, mir wire su un hass jo do, wat ich verzälle. Geihs do ens plötzlich fott, trecks en de Welt, verlöss die Kölle. es et jedem Minschen klar, wo do och bes, wat do och mähs, do wo de wonns, do wo de lävs, denk immer dran, wann do et sühs, ich ben vun In diesem Sinne, eine beschauliche Weihnacht, eine schöne Adventszeit. Andrea, Uwe und Olli sagen Danke für die Aufmerksamkeit. Et wor wirklich sehr, sehr schön bei üch. Un dann maache mer nächstes Johr gään widder. Mir sage ganz zom Schluss, ganz leis: Mir sin vun Andrea Schönemann, Oliver Blum und Uwe Modler. Schöne Weihnachtstage, guten Rutsch. Ich hoffe, wir sehen uns nächstes Jahr wieder. Tschüss zusammen. Dankeschön. Tschüss.